Hai jabatan lam gampông, aman-aman saja. Ha, kan pengamanan. Pengaman gampông berarti. Pengaman gampông. Kon gampông, donya. Donya. Yak peugleh lumpur bak rumoh gobnyan. Luhop nyang na bak rumoh gobnyan. Tapi gobnyan han geubi. Pakon? Pakon? Tanyong keudroe pakon. Pakon nyan Saipul? Pakon, ayah Saipul? Ya, meunan. Watèe trok nyan ilôn si hana lôn bi meunoe, ingat lôn. Alah siat jak duek tanoh lam rumoh teuh. Ya. Tanyoe tu meureutôh-tôh lam tanoh teuh. Ya. Takot tu hai tueng tanyoe di tanoh. Warong Islam ikeue na keunong? Warong Islam kai pameran kru. Boy Cafe, lagèe tadi. Boy Cafe. Sidik Cafe. Ya. Jadi roh hai dipikir, gadoh kafe awak nyan, nyoe cok Islam saboh bak lôn. Betul. Warong Islam. Warong Islam di Lemboh Ilong. Langsung roh lam kru. Hanya menurut kacamata roh. Ya. Donya nyoe insya Allah karab merdeka teuh. Karab. Ya. Nyang merdeka nyan, Aceh, Indonesia, atau donya Islam? Donya. Sampai Israel Islam mandum. Hana lé lam donya nyoe hana kon Islam sidroe ureueng. Berarti untuk Israel 100%. Ya, amin. Jadi masalah perang nyoe Iran ngon Amerika kiban cara? Nyan antara perang nyan, jeuet takheun ju, hanya rahsia lôn. Rahsia. Ya. Dan di droeneuh pih hana nak tanyong bahaya meunokon. Ya. Betul. Ya, ka meunan. Bukan nyoe peuet mantong. Ya, peuet mantong. Aman ini gampông, aman idéh. Jadi filem ni beurot. Oh, filem. Filem. Nyan, ban. Ya, ya. Filem. Meusti inoe soe ka, meusti inoe gampông, meusti. Nyan contoh. Contoh. Nan gak nyan meusti ka Israel meusti. Ya. Ka meunan. Ya. Satu, patuh dan taat kepada diri sendiri. Ya. Dua, patuh dan taat kepada Allah. Yang keulhèe, patuh dan taat kepada pemimpinnya. Pemimpinnya. Yang keempat, tidak berkelahi sesama saudara kita. Ya. Yang kelima, kesabaran yang mendalam. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Squad Podcast. Nah, jadi uroe nyoe luar biasa spesial. Biasa, tamu spesial, sangat luar biasa. Tamu yang ditunggu-tunggu. Yang ditunggu-tunggu. Yang banyak requestnya dari penonton. Iya, tentunya. Dan pasti jih lagi-lagi kamoe menuruti permintaan daripada ureueng droeneuh peran Para netizen. Para netizen. Nah, ramé Para netizen mandum. Ya, jadi ramé dak yang ingin menghadirkan Ketua PBB. Nah. Sosok Ketua PBB, ya, karena pakon? Nyoe kondisi dunia tengah panas. Tengah kacau balau. Tengah kacau balau. Tengah tidak baik-baik saja. Jadi harus tahadirkan yang memang pakar di bidangnya. Ya. Harus kita perbaiki. Betul. Betul, betul, betul. Deal. Deal. Deal, deal. Oke, langsung tasambut Ketua PBB atau yang dikenal dengan Cik Saiful. Selamat datang, Cik Saiful, di podcast kamoe. Kiban haba, kiban haba, Cik? Sehat, Cik, sehat. Ah, sehat semua. Sehat. Keunoe lom, keunoe lom, Cik. Ah, ini. Ah, bak mic. Tapi kan, takalon Cik Saiful garang lah. Tupeue. Garang. Nyan penyaruh muda sang nyoe tibak kan tu. Ya. Nyoe pikir gop tahi AI. AI. Cik Saiful versi AI. Hai, mudah-mudahan tameulakèe kon beusehat mandum geubri lé Allah. Beumandum. Amin. Deal. Ya, deal. Deal. Beumandum tu bèk. Beumandum. Ya, beumandum. Beumasaboh donya tu. Ya. Betul, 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 betul. Ada meulakèe makmu tu kan? Ya, beumakmu. Makmu. Pat langkah jih efek bacut tapeugöt. Tapeugöt, ya. Ya, tak penting bèk karu-karu tapi keudroe-droe tu. Ya. Ya. Meunyoe kon tameugöt sabe-sabe keudroe, soe peugöt teuma. Meunyoe kon droe nyang peugöt. A1. A1. A1, ya. Memang beda meunyoe taundang sosok ketua PBB dengan narasumber yang lain, beda jih. Beda. Jadi tanyoe leubeh na motivasi nah. Ya. Betul. Ya. Jadi, Cik, troh keunoe ka pajan, Cik, troh Banda? Troh keunoe bèk na sapeue halangan bunoe si 4.30. Si 4.30 teupot. 4.30. Dari Bireuen. Dari Bireuen. Jadi, Cik Saiful nyoe dipat alamat asal jih? Matang Geulumpang Dua, Kecamatan Peusangan Selatan, Kabupaten Bireuen. Oh, Bireuen. Gampông jih Darul Aman. Darul Aman, Suak. Suak. Suak dua boh desa. Suak bungkar donya. Nak, Yo. Suak bungkar donya. Suak bungkar donya. Suak bungkar donya. Berarti memang nan gampông Suak bungkar donya. Suak bungkar donya. Nyan nyang ka ideh jinoe siat. Ka ideh, ka ideh. Berarti droen jabatan lam gampông kiban? Hai jabatan lam gampông, aman-aman saja. Ah, kan pengamanan. Pengaman gampông berarti. Pengaman gampông. Kon gampông, donya. Donya. Meunyoe gampông ka na ketua dusun. Betul, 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 betul. Meunyoe donya khusus. Ah, meunyoe donya yang dalam dikenal, na. Berarti kepala lorong, geuchik, bagian mandum ilée. Nyo. Hai, nyoe ka geupeugah donya, berarti nyan ka include mandum. Betul, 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 betul. Berarti meunan si tanyoe. Meunyoe kon droe teupeugöt, soe peugöt? Betul. Betul. Ya, peugöt gob tanyoe. Betul. Kon droe terubah. Ya. Deal. Deal. Allahu Akbar. A1 ya, A1. A1. Oke, oke, Cik Saiful. Ya. Jadi kegiatan seulaweuet nyoe apa, Cik Saiful? Kegiatan di kampung, hana sapeue kira-kira nyang pejuang. Oh, pejuang. Pejuang Islam ya. Pejuang Islam. Bak na kuburan, payah tajak. Peubuet? Hai meunan cit, dak meudoa. Oh. Bak ureueng ka hana lé. Betul. Ya, tamlakèe ka ruah. Tamlakèe bulu asan kubu mandum mantong bodoh ya. Ya, mantong bodoh ya ada mandum. Ya. Ya, tamlakèe lagèe apa pun ureueng peugah, tamlakèe beujroh mandum. Beujroh mandum. Ya. Peue inong, peue aneuk miet, peue agam. Mandum-mandum pokoknya. Tanpa batas usia. Ya, tanpa batas usia. Ya. Yang penting mantong meujawa. Ya, betul, betul. Jadi, meunoe, Ayah Saiful. Ya. Di watèe keunong banjir baroesa daerah Darul Aman, daerah gampông Ayah Saiful, na parah? Hai parah. Parah. Tapi kon mubak lôn mantong. Ya, bi hai daerah Bireuen. Sampai bunoe teulinjak nyan pui kheun nyan Pidie Jaya. Pidie Jaya. Ha, tajak banda kan. Takira sabar, rak sabar mandum. Rak sabar. Jembatan dikeue rumoh putoh mandum. Putoh, putoh. Rumoh ketua BPBD. Dari Takengon putoh tutueng tak trok keudéh u laôt. Dari Laôt Tawan tak trok u laôt Rayeuk. U laôt, dari laôt Ie Tabeue sampai trok u laôt Ie Masén. Ie Masén, ya. Betul, betul. Tapi na nyang menarik, oh. Na nyang menarik, jadi kan banjir baroesa tanyoe kan identik jih dengan lumpur leuhop, tanoh, kan? Jadi bunoe sempat lôn ngobrol-ngobrol ngon cik. Jadi baroesa kan na troh relawan, oh. Relawan dari kampus-kampus, jak peugleh lumpur bak rumoh-rumoh ureueng terdampak, kan? Betul. Jadi geucerita lé Cik Saiful bak lôn peugah bunoe. Jadi na relawan dari mahasiswa, troh u rumoh gobnyan, jak peugleh lumpur bak rumoh gobnyan. Leuhop nyang na bak rumoh gobnyan. Tapi gobnyan han geubi. Pakon? Pakon? Tanyong keudroe pakon. Pakon, Cik Saiful? Pakon, Ayah Saiful? Ya, meunan. Watèe trok nyan ilôn cit hana lôn bi meunoe, ingat lôn. Alah siat jak duek tanoh lam rumoh tu. Ya. Tanyoe tu meureutôh-tôh lam tanoh tu. Ya. Takot tu hai tueng tanyoe lé tanoh, iteubiet u luwa. Deal. Deal. Deal, deal. Deal. Tapi ada bukan pun karab nyoe itu. Hai memang betul. Nyan meutasawuf sangat. Meutasawuf, ya. Lagèe tanyoe bèk tagidong sidom. Betul. Uroe akhirat itu. Yang mesti meunoe. Begitu nyan tu, ikut lé tanyoe. Meusiat ka lôn tho lôn lam rumoh, ka peuteubiet. Teubiet kah bèk ka duek lam tanoh. Pat na duek lam kuburan. Pat na duek lam kuburan. Ya. Tapi teubiet luwa, mungkin je. Oh, lian tu tentara. 670 trok ke. Trok rumoh. Trok rumoh. Ya, peugleh. Hai, lakèe peugleh si meunan hai. Bangka lôn peugah ilôn meunan, hana keuneuk pulé ju, hana lôn peugah meunan tapi. Apa, itu yang ada lumpur di rumah, ada lôn kheun ilôn. Kita bersih. Enggak usah, Pak, lôn kheun ilôn. Hana ada yang lain. Nyan oh na mantong. Meunyoe brat that membangkang, neutelepon PBB juga. Kon. Jadi gak peugleh ke rumoh laén. Meunan di mahasiswa, mahasiswa di Banda Aceh nyoe. Ramé ti. Ya. Berarti na geudong na salah lôn thom 3 minggu na. Na padub-padub boh rumoh peugleh idéh laén. Ya. Hai meunan di tentara kan? Ya. Darussalam, Tanjung, pokok, Darussalam, Darurrahman, Suak, pokoknya apa lanjut dah jalan. Ya. Gak peugleh mandum. Ya. Hai dah mampu kan nyan. Ya. Jinoe tanoh mantong lam rumoh ya? Ilôn mantong, mantong lagèe thot. Berarti memang hana bit-bit. Hana, sampai puréh biôk anyot meusangkot lam rumoh mantong mandum. Tapi yang menarik jih bunoe geupeugah, na sempat geubahas bahwa katanya geuneuk peugah ke museum. Ya, ya. Ya, rencana. Sabab nyoe Banda Aceh. Betul. Kan museum dunia. Museum dunia. Ya. Betul. Museum tsunami kan na Banda Aceh, museum. Betul. Museum Ie Krueng kalau na. Betul. Jadi kana bak lôn, betul, Bireuen. Betul, betul. Ha, museum Ie Masén kana sampai Banda Aceh. Betul. Museum tsunami. Berarti museum Ie Tabeue di rumah Papa Saiful. Betul. Betul. Berarti jinoe kan na aturan baru. Meunyoe beutôi, ka beutôi lé kheun. Deal. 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 A1. A1. Nyan A1 berarti info jih akurat. Akurat. Akurat, akurat. Jadi jinoe sampai kaso-kaso jati mantong jati tanoh. Mantong jati tanoh. Hana neupeugleh lom. Hana neupeugleh. Ya. Honda ayah baroesa ka ingot lé tanoh nyan, neujok awak nyan ju. Mantong si 20 peuet BL. 20 peuet. Berarti Honda nyan mantong meutanom sampai jinoe hana meucok lom? Mantong meutanom, mantong roh nyoe. Ya. Meunan si dipa éh dong. Iyup tanoh. Ya, betul. Jadi dipa-dipa éh jadi-jadi ipeuék watèe. Betul. Teuti perimbet ipeuék depu-depu pokoknya mesti na bajèe roh meutiek keunan, mandum seulamat. Hana buleuen bacut teumpat éh. Meunyoe ta-eu ié ngon iduek meja, ngon teumpat spring bed, leubeh ié keudeh u ateueh sampoe 1,5 meter. Tapi hana keunong ié? Hana keunong ié. Berarti deal lah. Berarti menurut lôn deungoe cerita gobnyan bunoe, pakon gobnyan hana geukot tanoh, hana geupeugöt keuneuk peugöt museum, supaya generasi-generasi seterus jih dipercaya bahwa di Bireuen na pernah banjir. Ya. Nah, betul. Deal, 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 deal. Berarti di Aceh nama. Di Aceh. Di Aceh. Ya. Di Aceh, betul lagèe tsunami ke di Aceh ke. Betul. Nyoe meunasib banjir baroesa di Aceh. Ya. Ya, betul. Karena walaupun keudeh di Aceh Teumieng. Ya. Karena kan jadi peugah lagèe banjir baroesa menyeluruh, hana saboh kabupaten tok. Ya, biyeu tepat. Biyeu tepat. Ya. Makanya geupeugah meunan di tanyoe pi, ureueng nyang na musibah ngon hana musibah. Jadi ureueng nyang na musibah, na pat geumeulindong bak ureueng hana musibah. Betul, deal, deal, deal. Seandai jih geupeu musibah mandum, hana umpan meudaéh pada malam. Deal. Ya kan? Deal, deal. Meunan si ureueng mandum. Ya. Ha, bak ureueng lah na musibah ban dapdum. Ya. Pulang na kan ka teubiet, peue na breueh na ija, pulang na lah. Ya. Jadi nyan ka peupulang lé ié. Ya, deal, deal. Makanya hana geupeukeunong mandum lé Allah, geupeukeunong ladôm. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya. Allahu Akbar. Tapi nyan termasuk ide jenius, ha. Ya. Karena kan hana yang mesti yang terpikiran untuk menjadikannya sebuah museum. Betul, betul. Ya kan? Berarti enteuk ukeue akan na tempat pariwisata baru di Bireuen. Bireuen. Ya. Ya, kan? Ilôn meunan cit. Walaupun rumoh lôn, khususnya dan lôn niet lam até lôn untuk Aceh. Untuk Aceh. Untuk Aceh mandum tu. Karena agaknya pemikiran kan? Kau maksud tu ban rumoh lôn tu ka keu lôn. Ya. Hana urusan. Ya. Istilah jih tu urusan pemerintah. Ya, bahwa ureueng nyoe nyang kelola. Ya. Ya, ban. Ya. Jadi, na BBO sapo mandum. Ya, meurumpok cucu sapo. Ya. Beuna di mandum. Beuna mandum. Ya. Takira jih sama di mandum. Sama di mandum. Ya. Bobek ilèe ayah, ha? Warong Islam ikeue na keunong? Warong Islam kai pameran kru. Tanoh-tanoh rhot, warong-warong rhot. Oh, berarti kan na saboh usaha. Jadi, Papi Saipul nyoe kan na usaha na samping jembatan, paih keu rumoh, warong. Warong. Nan jih warong Islam. Warong Islam. Warong kopi ataupun warong? Warong bu na, warong kopi na, sapat. Pokok jih warong Islam inan. Halal lah ya. Halal. Halal. Bèk lé, pakon ikheun warong Islam? Sabab meunoe watèe leu'ui gob ka habéh boh nan teuk. Kafe nyoe, kafe jih. Na rencana nak boh ilôn cit, warong Kristen. Nyoe. Oke. Jadi, roh lôn boh warong Islam. Oke. Sabab tu warong kafe ka na kafe. Kafe ka na gob. Memang pulang geuboh hana efek cit. Ya. Hana efek memang Allah. Ya. Warong Islam kan. Kafe. Memang ya. Ya, betul. Kristen, nam ya. Pokok jih kan. Hai yang namanya kang kai deh phôn cit. Ya. Macam kaka. Ya. Bana kheun angka deh. Nupu-nupu angka deh. Ya. Sehingga tercetuslah warung Islam. Ya, lôn boh nan ilôn warong Islam. Jadi, karena le that nyang boh nan kafe Mail, Boy Cafe, ya, kata Boy Cafe. Sidik Cafe. Ya. Jadi, roh hai dipikir, gadoh kafe awak nyan nyoe, cok Islam saboh bak lôn. Betul. Warung Islam. Warung Islam ilôn boh ilôn. Langsung roh lam kru. Tu warung, warung, warung. Warung, warung bunda, bunda. Atra Cu Haji. Dua ke? Berarti nyang meukat bak warung nyan peue-peue mantong, Cik? Oh, bu. Bu na. Iya na, tu. Iya na. Iya tu bu, iya na dah kunjung. Lah hana kupi saring. Ya, hana kupi saring. Lah hana kupi saring. Laén dumpeue na. Terus bak irah pingan na. Dumpeue na lengkap. Dumpeue lengkap. Tapi alhamdulillah, rasa watèe banjir nyak lah aman, Cik. Aman. Insya Allah, meunyoe ureueng daerah lôn idéh meusidroe ureueng hana musibah. Hana musibah. Hana musibah. Berarti awai geuplueng. Ya. Geupeuseulamat lé Allah. Geupeuseulamat lé Allah. Oleh nyan lam na musibah sidroe, ureueng bak ketek. Nyang kiban cerita, Cik? Ya, ureueng bak ketek berarti ureueng jamé kan? Ya. Ya, ya. Ureueng hana meupat meusiphon, dasar phon. Ya. Ya. Jadi keu karam ketek. Ya. Jadi nan laén, di gobnyan, meusti nan laén di mecok mandum. Di gobnyan nom geulé, timu alé, ilôn mata dua le. Ya, mata dua na galon. Mata dua le. Deal, deal. Nyan ban. Sabab meunoe watèe lahat lôn roh. Ha, ban. Jadi, na Honda saboh, ka, seupôt baroe meusti geupeudong bak lôn Honda nyan. Betul. Baru nanyong. Lôn peudong Honda siat inoe keu bak lôn. Onan jak. Uroe geupeudong poh 10 uroe. Meusti baroe. Oh nan jak lôn keu lôn nak jak bak dayah keu nyan. Ya. Oh jeuet peudong jinoe. Oh lheueh nyan ban teulingoh, ilôn lôn jak keunoe lé lat laju ie. Ya. Pas watèe lôn trôn, meurumpok lôn keu nyan. Ngon nyang keu ureueng nyang peudong dari rumoh lôn nyan, ureueng Tanjong Bang Dahri nyan. Beutôi. Ya. Oh lheueh nyan ilôn, lôn kheun lôn bagaih hana lôn kheun pih lôn, ilôn ketek teuh ni. Sabab ilôn lôn jak bunoe, ketek blah barat, ketek lam karam nyan lôn jak bunoe. Jadi watèe lôn woe ilôn, lôn ketek blah timu. Ya, ya, ya. Beda ketek. Beda ketek. Blah timu peuet boh ketek, rot barat lhèe boh ketek. Ya. Singat leubeh rot sot-sot. Beutôi. Ilôn bagaih nyan hana lôn kheun, rot nyoe rot nyoe. Kan geuwéh jih rot barat. Nyang keu gobnyan, nyang keu Honda lam peudong rumoh lôn nyan lam inom. Oh, berarti Honda nyan Honda gobnyan? Ya, Honda gobnyan. Kan nang sidroe teuk nyan, ureueng nang sidroe teuk nyan, saboh teuk Honda, dua boh Honda na meurumpok. Lam krueng. Oh, berarti Honda nyan iba? Ya. Bak rumoh droen posisi watèe nyan? Oh, barô peudong bak rumoh lôn. Oh, berarti meunoe geudeumpang peudong Honda rumoh gobnyan untuk menyeberang sungai jak keudè. Karena jipék Honda watèe nyan. Betul. Ya. Jadi karam, meninggai gobnyan? Hana meninggai keuh. Oh, hana meninggai. Jadi lam meninggai nyan, engkah na meunan ureueng, betul, ka meugah ureueng Lhok Seumoe. Ya. Ilôn paih na KTP siôn rumoh lôn, KTP ureueng Lhok Seumoe. Ya. Meuteumé sinan rumoh. Ya. Ya, KTP ureueng Lhok Seumoe. Paih na keu cit phon na bak droe lôn geukheun nyan. Tambahi sang ureueng Pusong Lhok Seumoe kheun. Jadi ilôn nak kheun na KTP na bak lôn sabab kon KTP gobnyan. Oh lheueh nyan ban bangkai meurumpok, ka meurumpok manyét. Paih nan di Awé Geutah meurumpok. Bak tutoe Awé Geutah. Ka ureueng Plai Boh. Golom kawé, geunan geuh Syarifuddin Daud. Sampai noe ka meurumpok jenazah? Ka meurumpok. Ka meurumpok, alhamdulillah. Jadi ureueng Kecamatan Jangka. Oh, Jangka, Jangka. Padahai ka Jangka, ha, Kecamatan Jangka, Plai Boh nan gampông. Plai Boh. Ilôn kecamatan siblah Krueng. Oh, Kecamatan Pasaman Selatan, u Tunong. Berarti kan Kecamatan Jangka. Beda saboh kecamatan? Ya, beda saboh kecamatan. Kota saboh, Matang. Ya, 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 ya. Hai manyét ka meurumpok, dumpeue-dumpeue ujoe nyan. Bak teulingoh meurumpok trok awak Basarnas tu. Betul. Dak seutôt dah. Ya. Meurumpok aju. Hai meunan ti, watèe banjir hana meuninggai ureueng sidroe. Ya. Ha, mungkin tu musibah kat nyan sidroe. Ya. Ha, sabab aneuk teuma-teuma. Ya. Hana musibah keudéh rot, musibah keunoe rot. Ya. Jadi, Cik, selama pasca banjir nyoe, jadi kiban ka kondisi di gampông? Lheueh banjir jinoe. Lheueh banjir. Jinoe kiban ka kondisi kegiatan di gampông, peue ka normal ataupun mantong na? Ka normal. Ka normal. Ka normal, insya Allah. Untuk ekonomi, ekonomi kiban ka? Untuk ekonomi ureueng dah kira aju ka saban lagèe gampông, bak lah hana keunong. Oh, ya, berarti ka kembali normal, ya, ka kembali normal, kembali lagèe sot. Ya, palingan jembatan lagèe gohlom, Ayah. Ya, jembatan gohlom. Jembatan ikeue kantor PBB nyan gohlom bangun kan? Gohlom. Hai, ka meuinan pih. Ha. Bak laén mungkin na cit jih. Ya, mungkin inan tu hana ibangun, ibangun titi gantung mandai lé. Ya, untuk darurat. Mam, nyan moto ni gimana? Nyan titi gantung. Jadi moto siblah keudéh, keudéh rot ijak rot Aluit, rot Kecamatan Pasaman Selatan. Eh, rot Kecamatan siblah Krueng. Keudéh rot Awé Geutah, keunoe Kuta Blang teubiet, u Matang jeuet teubiet. Ya, ya, ya. Bak pakon jembatan gantung, Ayah, pakon jembatan nyang beton lagèe biasa bèk? Iron galak gantung. Teuingat lôn meunoe tu, watèe tabangun tu, sabab tu ureueng luwa bangun tu. Nyang gohlom na Aceh tapeuduek keunan saboh. Ya, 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 ya. Ka dua lapéh, dua lapéh yue keudéh. Betul. Ya, betul, betul, betul. Deal, deal, deal. Ya, ban. Jadi, Cik, ya. Warung Islam nyan, kembali ke warung Islam. Ya. Peu kheueh na keupikiran untuk bangun laén warung Islam nyan atau memang ka bah lam ié ju keudéh? Bangun laén, tapi tanoh-tanoh jih nyan lokasi nyan ka abéh rhot mandum lam krueng. Longsor. Longsor mandum. Oh. Hana lé tanoh meutu. Jeuet tu, hai teumpat laén tu bangun. Ya. Boh nan warung Islam cit. Warung Islam cit. Longsor cit. Ya. Oh, longsor cit. Ya. Bunda peue meukat? Keuban? Soe meukat ureueng nyan, Bunda? Bunda. Bunda. Nan droe geuh Mutiawati. Mutiawati. Betul. Hai dai lôn ada HP-HP nyan, HP nyan jok cit. Oh, Kak Bunda Mutiawati, ya? Ya. Ya, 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 ya. Untuk tambah. Memang gak, hai, takira aju media kampung mandum gak kai. Ya, betul. Ya. Puri nang puraga mandum gak, hai, seluruh. Seluruh, hai, mandum tu. Mandum gak kai. Ya. Deal. Kecuali brok akai droe, baru brok akai gob. Ya, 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 cocok, cocok, cocok. Jadi dia baru jangkau gob brok akai, padahai akai droe hana sifat dia. Betul. Ya, betul, ya, cocok. Kadang beutôi lagèe droe peugah, penyebab gob brok akai karena kadang tanyoe brok akai kepada ureueng nyan. Ya. Sehingga ureueng nyan berbalik brok akai kepada geutanyoe. Ya. Tapi meunyoe lagèe droe peugah tanyoe gèt akai, ya gob pasti gèt akai cit geutanyoe. Ya. Oleh nyan lom, meunyoe lom. Meuseu di ureueng nyan brok akai geuh. Geutanyoe hana brok. Geupeubrok tanyoe akai geuh. Berarti tanyoe keu gobnyan tapeugöt. Ya. Na meudeh goe tapeugöt, gobnyan nampak geuseumiké. Ya. Berarti di nan ilôn ka keu gobnyan, tapi gobnyan tetap keu lôn. Ya. Ya. Nyan asoe geusie geujok geutanyoe. Ya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Deal. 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 Ah, tentu. Mungkin ada yang lain. Jadi dari lôn lagi. Selama banjir nyan, droen, peue ka neuteupeue nyan bahwa ka banjir ataupun tiba-tiba ie neuplueng? Ha, jadi sigohlom nyan ilôn ka hina geubit hèe bak tuboh lôn. Nya. Nya, keuka. Na firasat lam tuboh ayah. Nya. Jadi sampai lôn kheun ilôn, na lôn peugah video. Nya. Ha, padub boh tu peureulèe tapeurhot. Nya. Mungkin video nyan na geunonton lé ureueng. Betul. Nya. Maka. Jadi lheueh lôn kheun nyang kira-kira na 3 minggu, lôn dong bak tu, lôn ngieng lapangan keudéh barat. Nya. Udeh dah lapangan. Tinggai latih lôn. Peukara ie tinggai lôn sampai lôn treun keudéh. Ban trok keudéh, ka hana, padahai naleueng mandum. Nya. Udeh mata lôn, lôn pike ie, ie ka rayeuk. Ya. Ka ék bak lapangan. Ya. Padahai hana teupeu api. Makanya nyang ciri-ciri ka rayeuk ie. Ya. Ya. Berarti droen, hamin sigohlom banjir lah neuplueng ju, neumengungsi ju. Gohlom, kon. Jadi lôn watèe banjir nyan, lôn éh rumoh 4 uroe ka rayeuk ujeuen, kon 4 uroe ka ujeuen. Ujeuen, 4 uroe ujeuen. Ie hana ék. Hana rayeuk-rayeuk ie. Jadi ban trok watèe malam tu, engkah lôn éh ujeuen that teuga, lôn éh ju. Lôn éh ju poh kira-kira poh 4 na jak peugöt lé ureueng rumoh lôn. Ureueng di rumoh. Ya. Paliah, ha? Ya. Apa, apa, apa? Neubeudôh kheun. Ie nyoe sang rayeuk ék kheun, rayeuk ék bak tutoe. Cit neubeudôh na eu. La eu di lôn, bak eu lôn. Simeter deungoe teuk ie ngon tutoe. Lôn éh ju lom. Pantan teungoh lôn. Ka. Poh 5 ka peugöt lom. Neubeudôh ie hai ka ék, ka ék ie. Ban neubeudôh, bak eu bak trah ka 'oh ju lôn ie. Lôn pike ju teujaga teungoh lôn. Ho taplueng nyoe. Meunyoe taplueng bak gunong teungoh, lagèe sejarah bak Nabi, ya, bak Nabi Nuh. Bak Nabi Nuh. Ya. Ya, meunyoe taplueng bak gunong tu, bak gunong trok ie. Bak gunong trok ie, beutôi. Ya, bak lôn beudôh tu lôn plueng ramé-ramé aju. Di nan awak keulompok sampai rumoh lôn, iplueng bak jirat, na jirat tu inan cot pi kheun. Bak cot, inan iduek. Dipike inan lam na cot. Ya. Bak iduek keudat. Ilôn ngon kumin lôn plueng keudéh tunong, lôn plueng keudéh u glé, takheun lôn plueng. Ya. Di ureueng nyoe, ka geutrok ie meujiglet lé ie ju. Masa lingka keuh, siuroe simalam deuh inan. Beutôi, Bi. Ayah ho? Ayah tunong deh. Ilôn ka tunong ju keudéh. Ilôn ka loloh ju keudéh sidroe dua lam kumin, teungku di, teungku seumeubeuet gampông. Ya. Di gobnyan pi idéh rumoh hana mampu pi trok keunan. Dan seutôt ju gobnyan ilôn, neupreh lôn kumin, oh, riak dua lôn keu ilôn. Seutôt ju ilôn likot gobnyan sabe. Ya, ya, ya. Makanya lôn loloh. Di ureueng nyan, meusti, oh, uroe nyoe, malam nyoe rayeuk, uroe nyoe rayeuk ie. Malam nyoe, gobnyan lôn treun jirat keunan, ateueh cot nyan. Ka duek-duek droe. Ya. Ban beungoh baru jak cok ngon jalo. Jak cok u goh laén. Dievakuasi, ya? Nyo, iba keudéh u hai bak teumpat nyang aman. Leubeh aman lom, ah. Nyo. Ya, ya. Jadi, Cik, nyoe menurut kalon droen sebagai pandangan droen sebagai ketua PBB. Betul. Nah, jadi menurut pandangan droen kiban ka keadaan dunia nyoe, Cik? Dunia nyoe kiban ka? Kiban ka? Hanya menurut kacamata droen. Ya. Nah. Dunia nyoe insya Allah karab merdeka tu. Karab. Ya. Nyang merdeka nyan, Aceh, Indonesia, atau dunia Islam? Dunia. Sampai Israel Islam mandum. Hana lé lam dunia nyoe hana kon Islam sidroe ureueng. Berarti untuk Israel Islam. Islam. Maksud jih nanggroe Israel nyan akan itamong Islam mandum. Islam mandum. Atra si nyang, nyan ulèe peujuang. Berarti akan bangkit Islam nyoe mengislamkan seluruh dunia. Seluruh dunia. Ya. Atra ka meulipot, ha, atra ka meulipot jeuet dunia, geubri lé Allah. Ka peujuang Islam mandum dulu. Ya, ya. Tameulakèe lagèe nyan. Tameulakèe bak Allah, Islam beumakmu, beumeunandum ureueng beragama Islam. Ya, supaya hana karu-karu lé. Ya. Beureuséh lagèe saboh pembangunan, meusti peuet droe kepala tukang. Kon gandé karu. Ya. Jadi saboh pembangunan jih saboh kepala tukang. Ya. Berarti saboh dunia nyoe, saboh peraturan, saboh agama baru aman. Iya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nyan deal. Menurut keyakinan Cik Fan. Ya. Ya, ya. Jadi masalah nyoe, Cik Fan. Tapi insya Allah 100%. 100%. Ya, amin. Jadi masalah perang nyoe Iran ngon Amerika kiban cara? Nyan antara perang nyan, jitakheun ju, hanya rahsia lôn. Rahsia. Ya. Dan di droeneuh pih hana nak tanyong bahaya meunokon. Ya. Betul. Ya, kamu nan. Kan nyoe peuet mantong. Ya, peuet mantong. Jadi perang nyan istilah jih ilmu perang idéh. Jadi kalau tu'oh lôn di gampông. Aman ini gampông. Aman idéh. Jadi filem ni berat. Oh, filem. Filem. Ya. Nyan ban. Filem. Meuseu inoe soe ka, meuseu inoe gampông, meuseu. Nyan contoh. Contoh. Nan gobnyan meuseu Kak Isra, Kak Israel meuseu. Ya. Ka meunan. Ya. Ya. Lepas tu, Kak, meuseu Iran, Kak Rah, Kak Syukuram. Iran berarti Irahmi. Ha, tu Irahmi. Ha, Iran, ha, Iran, ha. Asai ka beureh nyan tu ka beureh. Ha. Awak nyan sampai bak aneuk-aneuk gobnyan beumupu mandum. Ya. Awak nyan tu meunan di negara lain, meunan di negara. Pokoknya, ubé na negara lagèe nyan mandum. Nyang meuseu Israel ngon Iran kan, adék abang. Adék abang nyang dua. Adék abang. Kiban cerita kok bisa adék abang kan? Hai dari bak angka, Pak. Angka apa? I ngon S, nampak I ngon R. Nah, berarti, I, R. S, Iran. Iran. R nyan Rina meuseu aneuk lôn. Angka R cit. I lôn tu. Asai tamah Isai. Angka I cit. Ya. A meuseu Amerika, nyan lah Abdullah. Angka S Supian, makanya lôn beunan lôn Abdullah Supian. Asai ka beureh nyan mandum ka beureh bak donya. Ya. Jadi lam peugöt idéh, peugöt idéh, lam peugöt inoe, peugöt inoe. Aman inoe, aman idéh. Berarti meunyoe inoe ka beureh, idéh ka pasti beureh. Idéh ka pasti beureh. Ya. Makanya hana payah rajak luwa nanggroe. Meuseu etikat Eropa idéh bak droe lôn. Asia idéh bak droe lôn. Timur Tengah idéh bak droe lôn. Tapi ramé-ramé ureueng. Maka jih ketua PBB karena mandum na idéh, Eropa na bak droe nyan. Na gampông nyan Eropa. Asia na idéh. Asia na idéh. Eropa apa? Meuseu tingkat Eropa. Nah, Eropa peue peureulèe negara, Ron, nak jelaskan. Negara, negara peue peureulèe? Meuseu daerah Timur Tengah. Timur Tengah peue negara peureulèe, Ron? Ha, bina Timur Tengah ni meuseu. Iran, Iran. Iran. Iran kali meunoe. Oman. Oman, Oman. Oman. Ha, Oman. Na Bang Man idéh bak lôn. Meuseu kan Timur, Timur Tengah. Timur Tengah. Timur, Siti, Timur. Siti Timur. Nah, bagian idéh. Jadi lôn teungoh-teungoh. Jadi makanya kheun Timur Tengah. Timur Tengah. Siti Timur. Gobnyan bak teungoh-teungoh. Timur Tengah. Makanya gobnyan sedunia tahu. Ya. Jadi Arab mesti. Asia, Asia. Asia, Asia. Asia. A Abdullah. Si nyan maklum ka na si inan ke. Makanya pun nah. Ha kan? Betul, betul. Ha, cik mai boleh damong, boleh damong. Kamoe, kamoe, kamoe ka damong. ASEAN. ASEAN. Ya nyan aneuk ke bang lôn. Oh. Bang Yan, makanya nan, nan pak, nan aneuk. Kam tahôi nan, bak ASEAN. Bak ASEAN. Maka jih geupeugah lé. Makanya sampai inoe na ipeugah lagèe bak PT PIM nyan. PT ASEAN kan. PT ASEAN. Ah, betul, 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 betul. PIM. PIM, mandum, PIM. Mandum-mandum na arti droe. Ya. Maka jih watèe geupeugah lé Ayah Saiful, gobnyan ketua PBB, cocok, pakon mandum na gobnyan. Asia na bunoe Ayah. Na. Eropa na. Na. Timur Tengah na, Siti ngon Timur. Na. Gobnyan bak teungoh-teungoh. Ya. Tapi dah hana geubri lé Allah. Meunyoe barokon lôn hana teupeue bah nyan. Nah, keumudian tipu, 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 tipu apa? Berarti geubri secara bertahap. Meuseu bang, meuseu idéh na karu meuseu angka C, na ureueng C. Cina, Cina. Nyan sampai Cina meuseu karu idéh meuseu. Isu, kon ceuh meuseu. Ya, ceuh. Meuseu. Nyan sampai Cina meularat lam C, C meularat meuseu. Oh. Jadi begitu meuseu droen, nan droen meuseu Sisu. Sisu. Bak nyan Ibrahim. IB. Nyang ka nyan mandum meureuna. Berarti Cina ngon India deungon hana apa? Ah, jadi begitu droen kali tapeugah mandum nyan. Peue brok, brok ngon gob jipeugah. Iron pi meunan ti, iron peujuang belum peugah. Di droen pi peujuang belum peugah. Betul. Ya. Dua-dua sama ada peujuang. Ya, ya. Jadi lam peugah nyoe lôn. Ilôn pi han mungkin nak dong siblah-siblah. Betul. Betul. Harus bak teungoh tetap. Ah, ya. Tanggap je meunoe. Kau tanggap si bibit. Nyoe aneuk, nyoe aneuk tu betul. Ya. Ah, meusti siribèe, meusti siribèe, mat terus apa? Betul. Badi. Badi. Ya. Ilôn meunoe muphom nyoe ka rawi lom. Keu bancara lai rawi, ya. Lé ka muphom maksudnya. Ha? Keu bancara lai rawi. Nyang si cu nyoe bacut ayah, ha, ka agak tuo lôn, ha. Ha. Si cu. Meusti meunoe. Nyoe meunyo salah. Ha, meunyo salah ayah. Betul, betul, betul. Koreksi bah. Betul. Jadi meuseu nan jih si cu. Si cu. Si cu. Nyan meuseu Cina ideh, teungoh muprang meuseu. Ya. Berarti si cu nyoe meucawa ji gampông nyoe, deuh ju bak ayah. Oh, lagèe nyan. Langsung, langsung karu ji. Langsung karu ji. Langsung karu ji. Oh, berarti na karu ji. Berarti meunyoe jinoe gampông ideh si na Irma bunoe, Iran. Ya, betul. Nyan meuseu na gampông Irma bunoe. Ngon si Ismail ideh nyan ka karu ideh gampông. Ya. Sabab awaknyan teungoh muprang ideh. Betul, betul, betul. Nah. Berarti droen hana payah neujak keudeh duek dalam kondisi. Hana payah jak keudeh kepada Allah. Ini bak droen mantong. Aman mandum. Ka deuh mandum. Ka deuh mandum. Berarti hai meunan meusti nyoe lôn jak keunoe. Ya. Asai kamoe peue nan ureueng kamoe peue lagèe saboh rumoh mandum ho lam rakyat seluruh dunia. Betul. Ya. Betul lagèe lôn Ismail betul. Hai mak tu. Ha, mak ni, mak. Mak, ya, mak. Betul. Mak tu. Mak ti. Iya kan? Mak ti. Oh. Berarti kau nyan Berarti dak ilong mak lôn keudroe nyoe. Walaupun ureueng agam na mak tu. Berarti dak rinong pih na mak tu nyang ban geupeugah dakwah. Oh, ya. Berarti gobnyan na mak, Iron na mak. Maksud si Boy? Boy nan jih. Boy. Si Boy. Hai si, si ka lagèe nan mak lôn si. Oh, ya. Si. Berarti dia dah mula ASEAN berarti. Dia dah mula ASEAN. Oh, ka, ka, ka. Berarti meunyoe hai meunan si lagèe droe meutu. Barakon Sidik. Betul. Kon SD. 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 Nan lôn S. Ha, Saipul. Saipul. Kak Da, hai Wilda lôn. Oh. Ni adé jih. Oh, berarti mandua nyoe kan meutu. Kadang-kadang na sidroe ureueng tu nang limong droe peujuang. Ya, ya. Kureueng nyoe, kureueng jih. Kalau nyan di ureueng jih, kureueng nyoe, kureueng jih. Meusti meunan si lôn, meusti droe keuluwarga droe geupeujuang kureueng laén. Meunan si keuluwarga lôn geupeujuang kureueng laén, kon kureueng sot-sot. Ya. Kon keu yah, kon keu mak tu. Okey. Na ureueng laén lam peujuang geutanyoe. Ya, ya, ya. Jadi nak meusaboh tu. Betul. Ya, nak meusaboh mandum. Nak meusaboh. Lakèe beujroh mandum. Ya. Deal. Okey. Meunan sira segi-segi bantuan. Ya. Ya. Kiban, kiban, ya. Kiban. Hai meunan si bantuan, meunyoe awai lôn pike lôn tu ureueng geukorupsi. Nah, meusti trok droeneuh nyang neubagi, itu neubagi. Sipadub boh KK tu, mai 200 boh KK, 200 boh paket. Ya. Ya. Trok droeneuh tu ka hana geubagi. Ha, meusti bak lôn keuchik dua tu. Banyak waki lôn keuchik. Ya. Ha, lôn waki. Contoh. Contoh. Kon, bit-bit bit cit. Jadi bantuan keu bak lôn, keu lôn, enteuk saboh gampông, keu droeneuh. Hai, hana bagi-bagi bantuan. Ha, ilôn baroekon meunan cok lôn. Adak peue jeuet hana bagi-bagi. Hana nyang geubri lé Allah. Nyan saboh jih ti geupeungeut lôn. Geupeungeut meunan tu. Padahai bantuan nyan tu ka geujok gampông laén. Meusti na gampông deh, nang, meusti gampông lôn meusti bah. Gampông, sabab meunyoe bantuan ka lheueh geubagi nyoe. Ka lheueh geubagi ronde phon nyoe. Ya. Jadi geujok tu gampông laén. Ya. Lam jok nyan ureueng gampông cit. Betul. Ya, sebab ya. Keu mak droeneuh, gampông droeneuh deh na ureueng lam putôh-putôh na. Ya. Peuman cok breueh empat saboh sak na po, empat Indomie bacut teh. Empat saka bacut teh na po yu. Iron pi meunan cit, tiga nyang pi meunan cit. Jadi, nang cok tanyoe nyoe ka hana bagi-bagi, ka bagi cok kat nyan. Nah. Rupanya bagi ke gampông laén. Ah, ke gampông laén. Jadi, hana teupeue ilong, hana teupeue ilong, hana teupeue ilong, ka ben pajoh hiroe ni meusti. Ya, betul. Ya. Padahai meudeh geubi lé Allah lom jinoe bak lôn. Berarti dia hanjeuet beuprasangka buruk. Hanjeuet. Ya. Hanjeuet beuprasangka buruk keu gob. Ya. Meusti dah pikir droeneuh, umpama jih droeneuh tukang cok. Padahai droeneuh tu ka lheueh neukheun bak nyan. Hai di gampông droeneuh, na yatim, na ureueng miskin. Oh, na. Ya. Meunyoe perlu baru rumoh na, na limong. Neucok breueh empat limong boh sak neupuwoe keudeh. Ya. Nyoe pat pulang na cuci sapu. Ya. Ya. Jadi watèe trok lôn, trok lôn eu nan, ada trok baroesa dum bantuan ho kai ba dum saja, hana kai bagi. Ya. Padahai di ureueng nyan hana geubri peugah lé Allah. Betul. Bak lôn. Nyang keumudian ileumèe tapakèk. Ya. Betul, kan? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mungkin ureueng laén leubeh membutuhkan daripada tanyoe. Jadi dia pi bèk mencuriga. Ya. Meunan bèk mencuriga, hai meunan ka thong saboh donya tu. Betul. Bèk mencuriga meunan keupeue. Ya. Bèk ingat untuk, bèk curiga. Bèk curiga. Bèk curiga. Betul, ya. Tapi bèk enteuk nyoe bantuan kai peuplueng lé si boy, kai peuplueng lé si, bèk curiga, ya. Bèk curiga. Tapi meunyoe seandai jih mandum ureueng geumat cara berpikir lagèe Cik Saiful peugah, betul, sang aman-aman mantong, sang. Ya. Aman. Aman. Ya. Lheueh merdeka Islam tu meusti nyang meunan peugah aju. Meusti Pak Bang Sidi. Betul. Ya. Na geupakèk tanyoe peuet takeureuja bak keudè gobnyan. Ya. Ka meunan? Betul. Tanyoe padub na gaji tu meusti ron 500 ribèe, 500 ribèe sibuleuen. Peuet tu 2 juta, ka meunan? Ya. Betul. Berarti, na tabloe rukok, tapeugah, aman, sama-sama peuet nyoe ka tateupeue. Beutateupeue mampeuet nyoe. Betul. Pura-pura toke ka hana geujak keunan. Ya. Ha. Meunan cit péng beugleh putéh. Ya. Ya. Begitu droeneuh na neupeuthèe 20 ribèe tu, langsung keubah tuboh nyoe. Payah neupulang péng nyan. Deuh tanda. Deuh tanda yue. Ya. Nyan tanda-tanda ka merdeka. Ya. Makanya dak toke pih hana payah gak jak keunan tadi. Ya. Karena ka geupeucaya seupeunöh jih geutanyoe. Ya. Kadang-kadang di tanyoe gaji 500 ribèe sapo. Ya. Watèe ka geu-eu nyang geupeutupat keuniran tu, kadang ka geutamah 500 sapo tu. Ya. Dewa kali rezeki sabab gleh putéh cara kerja. Ya. Deal, deal, ya. Deal. Deal, deal. Igat nyan na, itanyoe meutamah. Ya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Padahai gaji tanyoe bunoe ka 500 sapo. Betul. Bak ka geu-eu nyan le rezeki kali nyoe. Ya. Sehingga geutamah lah lom. Geutamah lom geutanyoe. Ya. Nyang kunci jih harus gleh putéh lagèe droen peugah. Gleh putéh. Ya. Meunyoe kon meunan si badan-badan teukeubôh laju. Betul. Lôn sibeuthèe lam peuet nyoe. Ya. Bak lôn ju kontak. Ya. Hai theun badan, hai theun badan. Akhé buet pih hana peugah, bèk malèe tu dak peugah bak lhèe mantong. Ya. Hai lôn barô na cok péng 420 ribèe tuan laku kan. Betul, betul. Deal, deal. Nyang bayang 4 kalon pulang. Nyang teubak hai tatheun lé bunoe. Hai tatheun lé. Ya. Si meunan mandum saboh donya. Ya. Makanya harus ilèe percaya droe keudroe. Satu, patuh dan taat kepada diri sendiri. Ya. Dua, patuh dan taat kepada Allah. Yang keulhèe, patuh dan taat kepada pemimpinnya. Pemimpinnya. Yang keempat, tidak berkelahi sesama saudara kita. Ya. Yang kelima, kesabaran yang mendalam. Deal. Allahu Akbar. Nyan lagak nasihat jih, ha. Nyan nasihat nyang gèt. Ya. Berarti supaya aman hidup, tenang, sentosa, harus terapkan limong hal nyan. Limong hal nyan. Oh, nyan lom. Begitu na efek meunan kapeue nyoe, geupeusakét aneuk tu. Geupeusakét droe, geupeumusibah lé Allah. Pokoknya tanyoe lam rab mariet sabe. Padahai péng le tamong. Ya. Tamong péng keu, ndak keunoe. Le tamong péng dah hui meudeh. Ya. Nah, sampai meunan lom. Tapi meunyoe gleh putéh, ya, péng beureukat, aneuk miet meudoktor hana turi. Ya. Ya, ya, ya. Ngon takutu ka puléh ju. Betul. Insya Allah. Ya. Deal. Amin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Meunyoe buet gleh putéh, péng beureukat, aneuk sehat. Aneuk sehat. Ya. Dumpu-dumpu sehat. Lat badak kai badak dumpu-dumpu sehat sampai mantap bodoh ya tu. Mantap bodoh ya. Ya, ya, ya. Deal. Deal. Ah, satu. Oke, Boy, mungkin peue na sampaikan lom. Peue na pertanyaan lom? Peue na pertanyaan, Boy? Nyak Boy. Nyak Boy. Nyak Boy. Jadi mungkin ureueng, tidak semua orang itu sepemikiran lagèe Cik Saiful. Oke. Jadi kadang na tip-tip supaya ureueng nyoe, supaya beulagèe gobnyan. Nasihat. Nasihat ataupun supaya beuaman sentosa. Kan menurut kalau dua, lôn pandangan dua mata, hidup kan aman-aman saja, tidak ada beban pikiran. Ya. Peue resep-resep jih? Hai bah lôn peugah ti. Betul. Jadi jinoe meunoe. Jinoe geupeugah di Allah. Geupeusulet droe nyoe. Ya. Geupeusulet droe nyoe. Geupeusulet lôn. Nah, meunan geupeugah di jinoe. Supaya antu keue ka hana lé. Ya. Idroe nyoe tu begitu ka merdeka Islam. Idroe nyoe lagèe buet jinoe peubuet lagèe lôn nyoe. Idroe lagèe lôn, igat nyan lagèe lôn, seluruh donya lagèe lôn nyoe. Hana efek-efek lé sapeue. Insya Allah aman mandum. Aman mandum. Oke. Jinoe geupeugah di jinoe meunoe. Jadi na ka lheueh peugah nyoe hana lé ureueng peugah antu keue. Makanya ubé na ileumèe geuseuet mandum. Ya, han geubri keubah. Ya, han geubri keubah. Ya. Betul, betul. Ladôm tu na nyang geupeurupa kana. Geupeucok. Peuron droe cok dalong pukon. Padahai kon. Ha, na meunan geupeucok. Ya, geubri thèe, ya. Geubri thèe. Ya, ya. Ha, supaya antu idroe nyoe pi, neuteupeue cit idroe nyoe. Nyan, bang kan? Harus neupeubuet cit. Ya. Hana piléh bulèe meunyoe keunan rot. Ya. Harus peubuet. Nanti begitu ka merdeka tu, mandum ureueng meurubah keudroe mandum. Memang ka hék geupeujuang sampai meunan geubri thèe lé Allah. Ya. Hana yum peujuang. Ya, ya. Makanya ureueng nyang sulet-sulet, mandum geubri hadiah. Ah, maksud jih? Maksud jih kiban nyan? Meunoe. Meuseu ureueng nyang ka peubuet meuseu nyang cukôp aneh-aneh nyoe donya. Nyan sampai bak Allah geubri hadiah. Meuseu ureueng pada kheun teuk, nyan teuk. Ceumeucue lah. Atau aneuk bajeueng. Nyan lôn peugah nyan lakèe maaf lé that. Kan nyoe contoh, contoh, contoh. Nyan sampai geubri hadiah, keu mak geubri hadiah, keu aneuk geubri hadiah, keu pak geubri hadiah. Dari? Dari tanyoe. Dari tanyoe. Berarti tanyoe meuseu contoh. Nyoe watèe ka merdeka. Lagèe nyoe cit. Ha? Ha? Watèe ka merdeka. Oh. Kon jinoe, jinoe sampai habis, berarti ka susah droe nyoe. Bèk susah droe nyoe. Péng bungkar donya, péng bungkar donya. Péng bungkar donya, ho, ho, ka. Ha, meuseu aneuk bloe Aceh leubeh péng. Betul. Péng bungkar donya. Péng bungkar donya. Hai mandum tu sama sabab. Péng bungkar donya dari pane asal jih, ya? Seluruh dunia nyang tiga-tiga, nyang kaya-kaya mandi bantu. Jadi, jinoe péng pat yah péng bungkar donya? Hai na bak PBB. Oh. Jadi, meunyoe taneuk bloe Aceh? Pokoknya péng ka abéh meusimpan dumpeue-dumpeue, makanya méuh-méuh ka abéh simpan dumpeue-dumpeue. Berarti begitu meuledak tu, ureueng Aceh nyoe umpama jih, tanyoe nyang geubri thèe lé Allah bak lôn. Indonesia, tatupah. Tatupah. Jinoe tatupah. Makanya meunyoe pergerakan Allah, hai takira aju dalam tupah nyan na si makmu tu. Ya. Ya, kadang-kadang tiga sien tu mandum. Ya. Ya. Hai tinggai tatupah. Ya. Ureueng tupah nyoe kon meusti keu ureueng hak paih-paih keu pajoh. Ya. Ya. Tapi na si leubeh. Na cit. Ya, ban ka meunan geubri lé Allah. Ya. Makanya ndeuh jih, Geupeusaboh ada harta. Saboh lé pemerintah. Ya. Berarti droeneuh carông kelola. Droeneuh meuseue. Walaupun droeneuh 10 boh keudè, berarti droeneuh komandan. Di ureueng laén meunan lom, di ureueng laén meunan, jaringan-jaringan meunan. Lam jurusan meunoe, jurusan meunoe, lam jurusan u laôt, u laôt. Ya. Nah, meunan si dumpeue tu, dumpeue-dumpeue meugaji dia kerja. Jak u laôt meugaji, petani meugaji, dumpeue-dumpeue bina ureueng, gaji nyoe mandum. Digaji lé pemerintah? Digaji pemerintah. Karena saking kaya that. Ka kaya that. Ah, meunan si nyoe. Menteri tugaih rot pertanian. Ka meudui gaji lé lagèe luwa nanggroe. Teuba moto, supir moto, ka meudui gaji buleuen. Operator beko, ka meudui gaji. Pokoknya gaji buleuen mandum saban lagèe gaji pegawai jinoe. Kanto pusat pat tapeudong nyan, ya? Kan. Bireuen. Ah, Bireuen lah. Ya. Memang nyoe. Mana je pala. Jameun mantong Indonesia pernah ibu kota di Bireuen. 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 Berarti masa donya hana tapeudong Sampai Ka boleh. Ka boleh ya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oke, oke, oke. Oke. Ha, memang nyan trok. Trok, tapi ya, nyan trok. Dekoh. Ya, ya. Biar na mangat. Jadi, tapi Cik, betul, ya, nak tulis. Jadi, Cik, nyoe mungkin untuk terakhir, Cik. Untuk terakhir mungkin peue pesan-pesan droen kepada penonton awak nyoe, keu awak nyoe nyang nonton nyoe, nyang sabe-sabe droe meuyeuh tiep uroe, nyang paké tiep uroe, nyoe kiban pesan-pesan droen, Cik. Sabe keudroe-droe nyang paké, nyang kiban, Cik? Nyang tameulakèe bak Allah, beuaman teuntram. Sabab meunyoe mantong singoh nyoe hana geubi merdeka lé Allah. Beutôi, setuju, setuju, setuju. Ha, dak bang ka aman mandum-mandum, baru geubi. Makanya, meunyoe mantong karu ureueng berarti mantong na keusalahan. Ya. Jadi, makanya tapeugöt. Ya. Begitu ka göt mandum-mandum, ka deal ju. Langsung merdeka. A1 kan? Ah, lam kemerdekaan nyan tanyoe mandum tu. Ya. Jinoe tiban dan merdeka ya. Tapi keudroe dia mantong. Ya, mantong. Meunyoe teukeudi tanyoe iseurang, mesti Indonesia iseurang lé Iran tu lagèe nyan, kiban ya menurut droen? Sanggup tanyoe kiban? Ti nuklir mandum ti. Meunyoe jinoe, meunyoe bah-bah prang nyan si lumpo negara ju keubah Allah. Oh, lumpo. Lumpo. Jadi peugöt lagèe meudeh. Lagèe filem Rambo, nonton filem. Tom, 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 tom. Bibi Raya, aduh, dipeubeureutôh gudang-gudang tu. Nyang keumeunang dipeugöt jinoe siat. Menurut geubi lé Allah seluruh dunia jinoe hana prang. Hana prang jinoe? Hana. Meunyoe teukeudi keu depan. Meuseue na prang meuseue. Jinoe kan. Bèk jadi merdeka Islam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Meuseue lagèe luwa jinoe ka cukup geujak prang. Beutôi. Beutôi-beutôi meuseue na habéh. Bèk jadi merdeka Islam. Oh, na kok atra awai nyang filem awai dah jinoe. Oh, nyan nyang prang-prang inoe filem awai. Filem awai. Filem awai. Oke, oke. Berarti ureueng nyoe tertipu dengan filem-filem awai, ya? Ya. Tapi Allah ipeugah cit meunan. Bèk jak that lé meuninggai ureueng, sabab jinoe ka jeuet tapeugah meunoe, geupeugah meunoe. Ya. Untuk nak saboh tujuan cit untuk tabungkar tu ya. Betul, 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 betul. Bungkar donya. Ya. Darul Aman suak ribèe. Ya. Oke, Cik Saipul. Mungkin na lom? Hana, palingan. Sabab lôn nyang meunoe meunyoe seurang kiban peugah até hana kan? Hana. Oh, hana. Meunyoe keu prang bèk cok dialog tu masa boh donya tu hana. Hana. Kan sama na lôn kalon video dari video Cik Pon kan? Sekali lôn peugah di bak video. Ah, lôn peugah video. Peugah meunyoe Indonesia, meunyoe seurang lé luwa nanggroe roket-roket nyan, itu neupeugah. Meunyoe tanyoe Aceh, ha, nyan. Ha, teuma lôn peugah lagèe nyan. Padahai dak meunyoe Aceh pih na tho seurang lé. Jadi, sabab meunoe, han geubi pujoe droe tu. Beutôi. Bèk duek suku Aceh lam beutôi. Ya. Ha, bak suku laén hana beutôi. Santai tanyoe kalau tak tanyong keudéh bak Allah. Padahai dia ka hana tatanyong cit. Ya. Makanya bina manusia lam donya saban mandum. Saban mandum. Suku nyan manusia, Bu. Ya. Dan bersuku-suku dan berbangsa-bangsa. Betul. Ya. Allahu Akbar. Deal. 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 Oke. Oke, rakan-rakan, mungkin nyan dari Cik Saiful, jai that hikmah nyang jeuet tapetik nibak podcast kali nyoe. Nyang jeuet neupetik neucok. Nyang jeuet neupetik neucok, nyang han jeuet neupetik ka keumanang bah brok, bèk neupetik. Bèk neupetik. Hai, meunan cit nyoe. Meunan cit. Dan meudoa masa boh donya tu, bahkan ureueng inong, bahkan ureueng agam. Beutôi. Ha, bèk na geubi halangan sapeue-sapeue di Allah, bèk na geubi musibah-musibah lé di Allah sampai merdeka donya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Deal. Allahu Akbar, deal. Deal, good, yes. Good, yes. Oke. Apa tu? Inti jih nyang jeuet lôn petik dari kata-kata Cik Saiful, nyoe memang tanyoe peureulèe merdeka, hentikan pertikaian dan perkelahian. Ya. Ya, jadi bèk lé paké sabé keudroe, kaseb, jika tanyoe seluruh dunia, seluruh dunia. Seluruh dunia, mandum tu. Ya. Berarti sampai geubi lé Allah, berarti meunyoe na mantong céh-céh nyan mantong galong gok bèrèh. Galong gok bèrèh. Galong gok lôn, galong lôn peugah bah. keudroe na troh pulang ngon puléh. Saling menyalahkan. Jadi taseudot teuk, oh, ka beutôi. Nah, makanya lam idéh-idéh, lam bak musik-musik, lam bak beuet-bak beuet. Sabab adak beuet nyan pih na ureueng mandum disebut. Walaupun seulaweuet. Ya, beutôi. Pokoknya dumpeue-dumpeue ubena. Ubena. Mata bodohnya. Sampai meunan angka-angka jih, ubena angka dia. Tak eu, peue bak jalan, peue. Meunan kapak angka jeuet. Ya. Sampai bak keurupuk kan. Nyang peujuang mandum. Oke. Oke, terima kasih. Oke, rakan-rakan, terima kasih. Cik Saipul, kamoe ucapkan terima kasih. Ya. Keu droe nyang ka siap, nyang ka berhadir bak teumpat kamoe. Mudah-mudahan. Pesan-pesan yang disampaikan tadi berasal dari Ketua PB Bung Karno-nya Suak Ribèe. Ya. Suak apa? Suak Jakarta. Suak Jakarta. Suak Jakarta. Suak Jakarta. Suak Jakarta. Darul Aman, yes. Deal. Ya, deal. Oke, Cik Saipul, kamoe harap mungkin Cik Saipul beuseuhat tabé, beudalam lindong Allah tabé, beumudah rezeki. Meunan ilôn lom lakèe aneuk miet beuseuhat, yah-yah aneuk miet lagèe ureueng droeneuh beuseuhat. Beumandum. Mandum. Mantap keluarga, mantap donya. Mantap donya. Keluarga. Ya. Donya. Mantap donya, bina agama beuseuhat mandum. Oke. Amin. Nyan. Oke, seperti biasa teman-teman, soe lom next bintang tamu yang akan taundang keunoe bak podcast, silahkan komen yub. Oke, terima kasih. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar.